Asine si ahcun tuchun caan ah Pathian bia in thazaang la ṭi hna siu ti hika ah cathiang van rel ka duhmi cu kan van theih lengmang mi Bible cang kha si ko. Christmas ah hin a thar khi um hlei lo, a ṭhing zong khi um hlei lo. Kan rel ciami thawngṭha Bible cacang kha rel lengmang, kan theih lengmang mi kha theih lengmang si. Sina belte in khuaruahhar simi cu Pathian bia hi a ṭhing timi a um kho lo. Kan caan a thar peng i kan rel deuh deuh a ṭhawnnak kan te deuh deuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Matthai hi cu kan ngakchiat lio in kan rel lengmang le biakinn ah an kan chimh lengmang le Jesuh Khrih a chuahnak kong hi e tiah zanvah zongah kan au lengmang. Asina belte in khuaruahhar simi cu kum khat hnu kum khat hi dawh Pathian bia hin nan nun ka nun ah hin a thlum chin lengmang cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ṭhawnnak hmual hi tukum kan tehmi le hmaikum kan tehmi zong kha ai lo lo. Nikum kan tehmi le tukum kan teh dan zong hi ai lo lo. Cucaah cun cucu cu khuaruahhar Pathian bia a sinak cu si le cu Pathian bia na theih lengmang mi kan theih lengmang mi cu nihin ah hmun khat ah i hrawmṭi ṭhan ding in hika hin Bible van rel ka duh ko. Matthai dal khat caang 22 in caang 23nak zawn kha ka van rel lai. Matthai dal khat caang 22 in caang 23nak. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a hun tlinnak caah hi thil vialte a hun um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Pakhat in kan van rel ṭhan rih lai. Rom dal riat chung ta kha kan van rel ta lai. Rom dal riat caang 30 le caang khatnak. Hi thil vialte hi kan lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A donghnak ah pakhat in kan van rel ṭhan rih lai. Nan bai hat ve cio dih la tiah zumhnak ka nei. Tu hi hmunkhat ah a ṭhu ṭi cu si usih law bai hat in rel ṭi hna usih van ti ah khan ṭha ngai hnga. Kan Khrihfabu nih khan mi hi zarhchiar te zarhkhat chung Bible cinken kan nei le tukum hi kan Khrihfabu vai ah cun ṭha te i nawl a ngaimi han tam ngai le vai Bible hi tukum cu caang 52 zarhkhat ah pakhat peng in kan bai hat le tu hi Bible caang 52 a bai hat mi han tam ngai te. Zan chiar te chung khurkhar pumhnak hin kan rel an ti. Thlakhat voi khat zei kan ti la, sang pumhnak zong hi kan nei le cu sang pumhnak zong ah hin an by half mi vialte khan rel dih le tu hi an van rel ahcun caang 53 zarh 50 le, sorry, zarh 50 le zarh hnih ah Bible verse 52 cu a sau taktak khi a si an vai hat mi. Cu chungah cun pakhat ai telmi ka van rel lai. Isaiah dal 9 caang ruknak. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Nihin ah Pathian bia i ruah hna usih tiah a tlang te van i tar lo ah khan cun kan Bible relmi kha a van tam deuh caah khan kan van vaivuan sual lai tiah a tlangtar ka van duhmi cu Pathian kan sinah a um timi kha a si lai. Hika Cathiang ah kan van rel bantuk khan Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si tiah kan van hmuh bantukin nihin i kan tlang kan tarmi cu kan i tarmi cu Pathian kan sinah a um ti kha nihin ah cu tlangtar hoih cun Pathian bia in thazaang kan la ṭin hna la ti kha hika hmun hin ka van in sawm duhmi hna a si. Um, Laitlang ah khin chuankhan mi Laimi nih khin tampi kan nei i cu kan i chuankhan mi khi thil tampi lakah uh, kan i chuankhan kan i chuankhan ngaimi thil pakhat cu zeithla a si ve ti si ahcun pakhat lakah hin min sak khi a si. Min kan i sak dan hi ti min hi kan i sak cio hna i Lai lei ah min min sak khi a caan ahcun min khi van chim ah khin thing a zami min a tampi. A caan cu van chim ah khin aya khi an kan min khi kan duh ngai. Khi hika hin kan pa pakhat a um i amah nih tette a khan mi te mu a min kong he pehtlai amah kha ka ti duhnak a si hrimhrim lo. Amah nih a chimmi kum thar zing ah cun a ho in hmanh hi ka leng ngam lo ti. Ka luh hmasatnak inn bak ah hin cun an hmai hi a chia tuk le. Ma cu caah cun len lai zong ah hin zingka hin ka leng lo ti. Voikhat cu ti cu kum thar zing ah khan ka leng hna lo ti ka min hi a ṭhat lo caah khan ka min hi a ṭhat lo caah khan ka leng hna lo. A kum thar thaizing ah khan ka va leng hna ti. Ka va leng hna le an hmai chia tuk ti. Ziah nangmah hi kum thar in a voikhatnak kan in lutmi na si an ka ti le. Ziah nizan ah pei kum thar si cang cu na in a lutmi an um lo maw ka ti le. Um hlah a ti sila a thaizing i an in ka va lu ahcun ka min cu a chia tuk ko. Eh kan thluachuah vialte tukum kan thluachuah vialte cu ai khar dih cang ai khar dih cang an ka ti ti. A min kha hlei khar ti sila hawi hlei in ai khar dih mi. Na khar dih cang an ka ti le cu caah cun ka min hi a chia tuk le. Ka leng ngam lo ti. Le kei chim duhmi cu min kan min khi sina belte a ṭha lei i ai sakmi si ko lai yo. Amah nih a chim dan ahcun ka min hi a ṭha tuk a ti. Ka nu le ka pa zong nih ka min a saktu nih zong nih hin a ṭha lei in a ka sakmi si thil ṭha vialte hi kanmah nih hawi hlei in kan khar ko tinak si le a thei lomi nih cun aw vai a ṭhalo vialte hi kanmah chung nih kan khar dih ko ti pungsan nan i lak le ti kai ti le thideng khin kan hei nih piak le ka hei chim duhmi cu min hi kan i kan i kan i kan i sunhsak ngai i min kan i sak tikah hin hlan lio kan pupa hna nih zeitindah kan an i sak ti si ahcun kan van theih dih cio bantuk khan mirum ṭhawng deuh le thil ta kho deuh le zei kan ti a hlawhtling deuh mi an si ahcun an hlawhtlinnak an rum ṭhawnnak le an thil ti khawhnak kha i chuan khan in min an i sak. A sifak a harsa santlai lo deuhmi sungzatlaknak khi phunphun ngaihchiat mitthli tlaknak a tongmi nih cun macu hoih cun min khi an i sak. Le Denmark hi kan rak pha i Lai lei lawng ah khan hlah maw an i sak tiah kan ruah le Denmark zong ah hin a rak si ve. Kha hlanpi zong hin Denmark zong hin a rak si ve caah khan Denmark cu atu hi min hi mah duh paoh in i sak khawh si ti lo. Min kan i sak ah hin acozah sinah kan sok ta, min hi acozah sinah kan sok ta le acozah nih an kan onh lawng ah khan min kha i sak khawh si. Atu ka fanu hi Monica Dawt Kip Tial kan ti, ka fapa hi Victor Ngun Lian Sang tiah kan ti le macu min cu kan sak hna bak ah khin acozah sinah khan kan pek hna. Kan pek hna i acozah nih khan a min khan zoh. Dawt Kip Tial timi min a sullam kha an hlat ta. Macun Ngun Lian Sang timi a min kha an hlat ta. An hlat ta i mihi min ṭha si ko ti si ah khan cun peknak nawl an kan pek le cucaah cun an min kha kan sak khawh hna. I an min kha an hlat i a sullam a ṭha lomi si ahcun khi min kha an reject mi hna khi saknak nawl an pek lomi hna minung tampi an um. I cuticun min hi zei kan ti la i sunh loi a si le kanmah Laimi lawng hlah maw kan si ti na lakah rak si lo hika kanmah Denmark ram hika Europe ram hei ti ko ka dang hmun dang zong tampi um men ko lai dah ka ti ka dang hmun dam kong cu ka van thei lo i i cu tluk cun min timi hi a sunglawi i vawlei cungah hin zei kan ti la thil min min nei pawl khi an um min nei pawl khi an um i Gucci hei ti bantuk mu ma cu khawh cun zei pawl thla Hermes hei ti pawl Dior hei ti pawl khi van chim ah khan cun an tam tuk i kha pawl kha an man hna kha an bek man hna kha khi a ting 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 cun si hna ko a thong thong cun si hna khuaruahhar hi si i pakhat te ka van in tuchun kha ka van chim pa khan ka thinlung a van chuak ngai mi te ka van chim ta lai phun dang an ruat lo in mu atu lakphak ka dinnak hrai hi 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 nan van zoh la la hrai so so an rel men lai na tein mi hrai hi vei si cu Denmark kan siangpahrang nu min in chuahmi sile a min ah hin Royal Copenhagen ti sile siangpahrang siangpahrang te chung hrai si siangpahrang te chung hrai cu si ko a nei nung deuh paoh nih hi paoh kha khomh suat dih si an hrai an pakan an pakan pakhat hna in thong thum te hna dollar 500 te hna mu dollar 700 te hna khi si le hi hrai hi hi pakhat te ah hin dollar 80 te hna si mu 90 i pahnih pek khat ah khan pahnih a um i cu ahcun dollar 180 hna 200 deng hna khi a si i cu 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 ka hei zoh lengmang le Vai nih Monica pate an Khrihfabu nubu pawl nih Christmas laksawng an kan chuah. Nikum ah khan pahnih an kan chuah, pumpak in pahnih an kan chuah, tukum ah khan pali an kan chuah ṭhan le a cu rumro cu a tam tuk le ka fale nih an ka timi a hman zong ka siang lo. I vai ah a man a tam tuk le hman ngam ding salo ka ti Monica pa cu a ṭawl zong ka ṭawl ngam la lo ka thlak la le ti. Kawlram tangka cun van tuak ahcun van tuak law 70 80 cu kha ting thum ting li deng te ko si mu. Hi hrai khat i ting li cu van tuah ko law kan din ah hin a thaw khun hnga mu. A thaw khun nei sei lo, a rai ah kan si nei sei lo, a thaw khun nei sei lo ka hei chim duh mi. Ma cu cu min timi, min sullam timi le a man a fah ning le a min hoih in zei kan ti la, thil an rak ti khawh ning le thil ti khawhnak an rak neih ning cio kha mah kha kha min kong he pehtlai in ka van chim duhmi a si. Le cucaah cun nihin ni ah hin atu nai ah cathiang kan van relmi ah khan zeitindah a ti ti si ahcun ngaknu nih a ti, hika zawn a timi cu Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimhmi cu a tlinnak hnga caah hi thil vialte a hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hei sunlawi khawh ning hi atu ka chim cang kha, hi hrai pakhat te man hi ting thum simi, ting li si deng simi tuak man u, a zeihmanh a um lomi a min khi a si le cu tluk i a min kha hei duh cio i hei cawk cio mi a simi khi tuak man u. Cu hmanh i vawlei thilri min hmanh ah tlawmpal a min ṭha deuh le a min sang deuh mi cu kan va ngeih i kan hna hei ngam ning, ai kan vai ai i kan hna hei ngam ning, kan vai bei i kan vai lawmh ning le kan hna hei ngam ning tuak hmanh u ti. Cu vialte min vialte lakah min cungnung bik khuaruahhar a simi cu atu i kan van relmi Immanuel timi min cu Pathian kan sinah um timi a si. Tu nihin ni ah hin Christmas caan kan van phan ciammam i nihin ni a thar in kan nunnak ah thazaang keimah zong ka van i lak ngaimi, a thar in ka nunnak ah a van ka khekkhuai ṭhan ngaingai ve mi biafang cu hihi a si. Pathian kan sinah a um timi biafang biatlang hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian kan sinah a um timi a hmual a ṭhawn ning le a hmual a lianh ning le a hmual a ngan ning hi khuaruahhar a si. Kha ka van chim cang kha, a hrai te kan van i tlaih hmanh ah kan hna hei ngam ning, a bek te kan hei bei hmanh ah kan hna hei ngam ning, a angki te kan ei hmanh ah kan hna hei ngam ning. Cu tluk i min timi a sunglawi tukmi min vialte lakah nihin ni ah hin Bible nih an kan chimhmi min cu van le vawlei karlak ah a sunglawi bikmi min Immanuel timi Pathian kan sinah a um timi min, Pathian kan sinah a um timi biafang biatlang zawn te hi nihin ni ah hin nang le kei nih kan van rel deuhdeuh, kan theih deuhdeuh, a ṭhawnnak kan teh deuhdeuh, kan rel deuhdeuh, kan nunnak ah a thuh a san deuh hi kan nunnak hin zeitluk in dah kan teh le zeitluk in dah kan van teh rih lai dingmi a si, zeitluk in dah kan hna kan i ngampi ding a si le zeitluk in dah a ṭhawn i a liat ngan timi hi a thar in kan nunnak ah hin a van khi ka van teh ṭhan tikah hin nihin ni ah hi tlangtar in Pathian bia in thazaang pek lo hi ka nunnak ah hin zei kan ti la, zeidang zeidang tampi a um ko lai na tein hi hi zawn te hi keimah zong thazaang ka lak tukmi a si caah hin a pek dan zong kan thiam hna lo hmanh ah Pathian kan sinah a um timi biatlang nih hin na nunnak ah, na ngaihchiatnak ah siseh, nai lawmhnak ah siseh, na harsatnak ah siseh, zei bantuk dirhmun na phak zongah, khoika i na um zongah hin na hnangam biknak le nai lawmh biknak le na nunnak ah hin zei kan ti la, nai lungsi bikmi si ko seh ti hi a chim le thazaang pek zia kan thiam hna lo man ah hin si ko seh ti hi hika hin van chim ka duhmi a si. Atu lio i vawlei cungah a rum bikmi cu Elon Musk a si i Elon Musk a si i cu Elon Musk cu a rum tuk le atu le bang cu hi a rum ning hi a karh chin lengmang le a sang chin lengmang, khuaruahhar in a si. Khi Elon Musk khi atu ah hin van zoh hmanh tuah u la ti, na inn ah ka um, na sinah ka um timi amah he um ṭi ding khi si tuah u si u law zeitik hin thlen a um hnga ti. Elon Musk he atu hi sinah na um lai ti si si u law, Elon Musk hi a rak ra lai, na inn ah a um lai, nangmah na sinah a um thai la kha, nangmah he a um thai la kha ti khi si seh law nihin ah hin zeitik hin thlan na thinlung na nunnak hin na feel ve nga ti. Atu lio hi biakku te cu Delhi ah cun um hna ko, nan van theih tuk lai cu. Delhi news zong kha vai vai ah cun rel cawk sala lo dah ka ti ko. Nan tarin poah ah khan Messi rum ro a chuak ko la dah ka ti. Tu zong kha si ko. Messi an van don le bawlung kun a vial vialte, a thil an thilri vialte, an dawinak an hrawhmi vialte, an zuan hnawhnak a rawkmi vialte van tuak hmanh mu. Messi khan nan sinah um ti hmanh sari lo kha si lo maw biak ku. Messi kha Delhi a pha tiah Delhi vialte lam vialte nan traffic vialte rawk dih. A ka sakun vialte rawk dih kha van tuak hmanh u. Cutluk vawlei minung sawsawh mi hmanh dawkaw na sinah a um ti hmanh a si rih lomi kan khua a ra la ti hmanh ah zeitluk in kan thinlung a cawlcangh mu. Cucaah cun vawlei minthang le a rummi le thil ti khomi pawl he na um ṭi lai, na ṭhu dir ṭi la ti tikah khin ka thinlung ah pakhatnak ah van ra dingmi cu kha Elon Musk he na um ṭi la hi nan um la kha in ti hong ka ti hna selaw ka thinlung ah hin zeitluk hin dah ka vai lawmh hnga le zan zong hi kai hngilh kho la ka ruat lo. Zan zong hi hngilh kho lo in ka theih le cang ka ten ka telephone hi ka tong la le a ken kip lo hi ka ka pho zar hnga. E ka mai dei hna khan atu le tu kha ka vai tar hnga, ka Facebook hna khan ka vai tar hnga, ka theih mi kip hi message ka hei kuat dih hna hnga, phone ka hei chawnh dih hna hnga ti khi ka hei ruat. A pakhatnak ka vai lawmh tuk lai ning le ka vai uan thlar tuk lai ning. Mu cu kho cun zeithla ka tuah hnga ti khi ka hei ruat le ka lungre khi a thei ti hnga lo. Kan ha hi a hei ngam tuk lai ning hi zei ruangah vawlei cung i a rum bikmi pa sin i um ahcun pa hi um ahcun zei inn lo kong ah lungre a thei ti lo, ti le rawl kong zong ah lungre a thei ti lo, a zei kong ka um hmanh ah lungre a thei ti lo. Kan hna hei ngam lai ning, ka vai lawmh lai ning, daihnak in ka va khah lai ning ti khi cucu cu ka nunnak hin a ka ruahtermi a si. Nihin ni ah hin cu vialte minung sinak man in cutluk in hnangamnak le cutluk in lawmhnak le cutluk in daihnak a kan pe khotu minung sawsawh a thimi hmanh nih a kan pek khawh a si si ahcun van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu Pathian nih na sinah ka um tiah a van kan ti tikah hin zeitluk in dah ai lawm chinchin ding le zeitluk in dah hna a ngam chinchin le zeitluk in dah daihnak in a khat i zan zong hi i hngilh kho loin hnangamnak le daihnak le lawmhnak in hawikom vialte sin zongah chim ve phuan ve i cuticun kan nun ve ding a si aw zeitluk khin dah kan hi biatak le hi biathli hi van i fian ko si si ahcun zeitluk mi thluachuak dah kan si ti hi a ka tuakter le cuai a ka thlaiter tik bak ah khin aw hihi ceu hi maw kei zong ka zumhnak ah hin hihi ceu hi maw zumtu ka sinak ah hihi ceu hi maw Khrihfa ka si tiah kai tinak ah hin a hi ceu te hi maw ka si aw ti khi keimah le keimah nun hi a cuai kai thlai ṭhan. Le cucaah cun nihin ni ah hin thazaang pek kan duhmi cu hihi a si. Hika hmun ah Pathian bia rak i hrawmmi hawikom dawt vialte hna, vawlei cung i a rum bikmi pa na sinah a um, nan inn ah a um, nan khua a um hei ti hmanh khi zeitluk in dah kan khua vialte a sersiam cang lai, kan inn vialte a sersiam cang lai kan hei ti cu si lo maw? Kha tuak hmanh atu minung hmanh i cutluk i kan vai conglawmh i kan hna kan i ngampi a si si ahcun van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian Immanuel Pathian kan sinah a um timi Pathian na sinah ka sinah a ummi nangmah le keimah ca i pek a simi Pathian nangmah le keimah ca hi vawlei ah a rak rami nangmah le keimah he um dingin hi vawlei ah kan sining i hrawm dingin a rak rami Pathian hi zeitluk in dah nihin ni ah hin kan nunnak ah hmunhma pek ding a si le kan innchungkhur khar hmunhma pek ding a si le kan pek cang a pe cangmi kan si si ahcun zeitluk in dah na nun ka nun han a ṭhawnnak kan teh ve ding a si ti hi tuzing caan han a thar in thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Pathian cu zeitindah Isaiah nih khan zeitindah a van ti ṭhan ti si si ahcun Isaiah dal kua atu nai i kan van relmi kha ka van ka van nolh ṭhan ta lai i cu Immanuel nih cun zeidah a van i phurh ti si ahcun hika zawn ah a timi cu Isaiah dal kua caang ruk nih cun ni hitihin a van ti ṭhan ai. Mi hlan ah hin Jesuh Khrih a chuahnak kong hi Micah nih khan a rak chim bal. Micah nih hin BC 735 in BC 686 karlak hin Micah hi prophet a rak si i Biakam Hlun kan zoh tikah khan cucu nih cun prophet ka in Jesuh Khrih a rak chuahnak kong hi a chim. A timi cu zeitindah a ti ti cun Bethlehem nangmah cu Judah ram chungah a hme bik kha an lakah nai tel ve nain nangmah chungin Israel uktu a chuak lai ti a ti. Mathai nih a van nolh ṭhanmi cu Mathai dal hnih caang ruknak ah cun hitin a nolh ṭhan. Bethlehem nangmah cu Judea ram khuapi lakah a hme bik na si naisai ti lai lo. Zeicahtiah cun nangmah chungin Israel uktu bawi a chuak la ti kha a van nolh ṭhan ve. Isaiah nih BC 747 lio hrawnghrang ah khan mati hin a rak chimmi cu zeitindah a ti ti si ahcun kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na ca ka ca hin fapa hi a chuak i cu fapa cu nangmah le keimah pek kan si tiah a ti. Cu fapa cu nangmah le keimah pek kan si tikah hin zeitindah a ti? Atu na i ka van relmi Mathai ah khan cu fapa cu Immanuel ti a si i a ti. Immanuel fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai kha tuak manh. Cu pekmi nangmah le keimah sin i a kan pekmi Pathian nih a kan pekmi Immanuel ti cu Pathian kan sinah um timi kan sinah ummi zeizong vialte thil te khotu Pathian kha a si le cucu cu Pathian cu fapa cu nangmah le keimah kha pek kan si ee tiah a ti. Cu nih a van a tanglei i cu fapa nangmah le keimah a kan pekmi Macun na sin ka sin i a ummi nih cun zei ṭhawnnak le zei huham le zei thil ti khawhnak he dah na sinah an umpi i ka sinah a ka umpi ti si ahcun amah cu a ti khuaruahhar uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa daihnak bawi ti a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin atu ah ka van relmi pakhat kha van kir ṭhan lengmang ko ning law Rom dal riat 31 ah zeitindah a ti kha? A sin ah cun hi thil vialte chung kan nih zeitindah kan ti ne? Hika zawn te ka duhmi cu Pathian cu kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan tei khawh lai? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin i na sin i ka sin i a ummi Pathian kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan tei khawh lai? Khuaruahhar tuk bak a si ko. Khuaruahhar tuk a si. Na sin i ummi, ka sin i a ummi pa, nangmah le keimah pek kan simi Immanuel, Pathian kan sin i a ummi hi na sin i a um i ka sin i um i kan lei a ṭan ko ahcun aho nih dah a kan tei khawh lai ti a ti. Nihin ni ah hin biatak kan i fian lo ruangah cun pei vulei hi kan i teiter lengmang ko cu. Biatak kan i fian lo ruangah cun pei lungretheihnak nih a kan tei le lungretheih zawtnak kan stress dih, kan trauma dih, kan depress dih ko cu. Nihin ah hin kan lei i a ummi, kanmah lei i a ṭangmi pa Pathian hi a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak kan hngalh lo ruangah hin pei kan nunnak ah hin daihnak zong in kan khah lo ko cu. Kan nunnak hin teitu zong kan si ko kan si lo ko cu. Kan nunnak ah hin hrut ngai in kanmah duh paoh in a ṭhawnnak kan theih lo ruang hin pei kan va cawlcangh ko cu tiah. Cucaah cun hika hin thazaang pek kan duhmi cu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah cu a ṭhawnnak na sin ka sin i ummi kanmah lei i a ṭan ahcun ahohmanh nih tei khawh lomi pa a thil ti khawh ṭhawnnak pakhat hika hin phun tampi lakah Isaiah nih an kan chimhmi na sin i ka sin na sin i ummi ka sin i a ummi Bawipa a pakhatnak ah zeidah a si ti a ti a si ahcun kan uktu bawi a si tiah a ti. Kan uktu bawi a si tiah a ti. Uktu hi uktu ṭha le uktu chia hi zeitluk in dah kan ram hi uktu chia nih a uk ahcun zeitluk in dah ram hi a rawh. Uktu ṭha nih ram a hruai tikah zeitluk in dah uktu ṭha ram hruaimi ram cu a ṭhancho. Kan Kawlram kong hi dothlennak kong he pehtlai hin Kawlram um ah khin cun ram dawtnak le khi zei kan ti la lungfahnak ngaingai zong khi a ram chung kan um caah hin kan thei tuk lem lo. A Rengkun hrawnghrang hna kan mitthlam ah va cuang, a Mandalay hrawnghrang hna kan mitthlam ah va cuang le Thantlang Hakha kan um tikah khin kan hngar ko hna natein kanmah sinak te khin kan hna khi a va ngam ko. Asinain belte atu bantukin ram rum ram ṭha Europe ram te hna US ram te hna kan van phak tikah hin Zeitluk in dah uktu, uktu ṭha, ram uktu ṭha, hruaitu ṭha nih a penmi ram, zeitluk in dah a ṭhancho, zeitluk in dah a nuamh, zeitluk in dah zei kan ti la hna a ngam, zeitluk in dah minung an dam le zeitluk in dah minung an i nuamh ti kan hmuh le kan theih ko ah hin cun pei kan Kawlram uktu ṭhalo pennak tang i a ummi hi kan lung hi a fah chinchin le kan ngeih hi a chiat chinchinnak a si cu. Ka chim cang kha a chungah kan um ahcun kan hngal lai lo natein a ṭhami ram a ummi nih hin pei kan hngalh khun cu kan theih khun cu kan ram hi hi bantuk hin uktu ṭha nih rak uk hna sehlaw atu bantuk hin ramdang ah mi ramdang ah hin zei kan ti la vai dor in he tiah mi ramdang le mi sining ah hin kan vai hrawm hnga lo mu tiah kan va ti cu ka chim lengmang ṭheo kha. Ka fanu le ka fapa hi Denmark ram a chuakmi an si. Denmark ram an chuak na tein an mit nih le anak, an sam nih le anak. Cucaah cun an mui nih le Lai mui cu cuang hna kaw khoika an va kalnak paoh ah an passport an i tlaihmi le Denmark passport an i tlaih ve hoi ṭung. An chuahnak le Denmark ram a si natein an va kalnak kip ah khoika rammi thlan a si an ti le Kawlram mi an ti le asilo na chuahnak khua khoika hla si na origin an van hal ciammam le an origin zong cu an chuahnak khua zong cu Kawlram va ti hna seh law Kawlram ah cun an chuak bal fawn lo a pha zong an pha bal fawn lo ah khan Kawlram kong hal hna seh a theih zong an va theih lo dingmi Denmark an i ti zong ah khan an mui nih le ramdang mi a si caah khan khoika hmun an um paoh zong ah khan Denmark ah an chuak an ṭhang Denmark passport an tlaih ko natein Kawlram mi an sinak kha a tlau ko lo. Kei chim duhmi cu bantuk dirhmun nak cun Kawlram chungah lunglawm nan hnangam tein ṭhut dir cawlcangh khi pei kan hei duh deuh cio ko tiah an chim tawnmi cu Aung San Suu Kyi a hlan lio Kawlram kong kha an chim i Kawlram cu a hlan lio ah cun e ralkap uknak hlan ah khan cun e Kawlram cu Asian ram ah a ṭhangcho bikmi a kenkip in Rangoon te hna Mandalay te hna hla an rak phuah kha mu sianginn an rak kainak hmun a si. Kan airport hna kha mei he vei he a rak ṭha tuk a rak ṭhangcho tuk. Asina belte in Thailand hna atu kan kan rampa pawl hna kan rak sifak ngai. Atu ahcun kan rampa pawl hna hi an hei ngan tuk ning le an rum tuk ning le kan nih Kawlram vial kan hei sifah ning. Ka ka philh khawh lomi cu an chimmi pakhat te Kawlram ah Thailand an uktu bawi kha Kawlram ah a rak ra i ei zeitik zeitik ah khin thla zeitik chan ah khin dah Kawlram airport ah a rak ṭum i mei vang mi le Rangoon hrawnghrang cu a hmuh i zeitik chan ah hin dah kan nih Thailand rammi nih hin Kawlram hi kan in tluk khawh te hnga kan in tluk khawh te hna hnga ati ati an ti cu mu. Asinain belte kum tampi ralkap nih a uk hnu ah kan ram a uktu nih a hrawh dih ciammam le Kawlram mi kha Thailand ah Bangkok airport ah an van ṭum ciammam le atu ahcun kan thinlung ah zeidah um ti zeitik chan ah khin hme kan rampa a simi pawl khi Kawlram nih hin a tluk ve hnga ti khi zeitik chan ah chan chan zongah kan tluk kho la lo timi khur khuaruahnak hi kan thinlung ah a um ve cang. Cucu cu zei ruangah uktu bawi a ṭhat lo ruangah a si. Cucaah cun ram hmanh ah uktu bawi an ṭhat le ṭhat lo hin zeitluk in dah a ṭhancho dan le zeitluk in dah a tlak dan kha ai dang kha fiang tuk in theih a si bantukin hika hin kan sin i a ummi Pathian na ca le keimah caah vawlei ah a rak ra i vawlei ah pek kan a simi Pathian cu zeitindah a ti ti si ahcun kan sin i a ummi cu Isaiah nih hin kan uktu bawi a si ti a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu uktu bawi nih na nun kan nun an kan uk ahcun zia a ṭhancho lai lo hi nun hi. Zia ai thlen lai lo, zia duh a nun lai lo. Zei ruangah dah na nun ka nun ram hi zei ruangah thla duh a nun lo? Zei ruangah thla a rawh peng? Zei ruangah dah a ṭumchuk peng? Zei ruangah dah a ṭhancho lo? Kan pumsa duhnak, kan taksa duhnak, kanmah ruahnak in a ṭha timi paoh nih kan nun hi a uk ruangah pei a si ko cu. Nihin ah hin kan caah uktu bawi a simi hi kan thinlung ram a uktu, kan nun a uktu, kan innchungkhur khar a uktu, kan miphun a uktu, kan khuaram uktu bawi. Hi Bawipa hi a kan pekmi bawi nih hin hmunhma a lak ko a si siah cun zeitluk in dah ai dawhmi le a ṭhangchomi le a liannganmi a si lai. Cucu uktu bawi cu pei nihin ni ah hin nangmah le keimah caah pek kan si cu ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. A pahnihnak cu khuaruahhar fimchimtu a si lai ti a ti. Nihin ni han fimchimtu kan herh cu te. Nihin ni han ruahnak petu kan herh. Nihin ni han a ṭhami kha a ṭha tiah a kan chimtu kan herh i a ṭha lomi kha a ṭha lo tiah a chimtu kan herh. Kan fale caah zeidah a ṭha ti kan hngalh. Kan fale caah hin zeidah a ṭha lo ti kan hngalh. Zei hi dah pek ding an si, zei hi dah tonghter lo ding a si ti kan hngalh. Cu ve bantuk cun Pathian nih hin na nun ka nunnak ah hin kan caah a ṭha a ṭha lo ti hi Bawipa nih hin a fale kan caah hin a kan hngalhpiak ve. A thei ve, a hngalh. Tuzan kong ah zei ka can lai kan thei lo, thaizing nih zei a chuahpi lai kan theih lo lio ah hin tuzan a ngeitu cu na ca ka caah kan sinah a ummi Pathian pekmi Immanuel Pathian kan sin i a ummi Pathian hi a si. Tuzan kong a na i thaizing kong a na i hmaikum kong a na i vulei in na nun chung kan cawlcang ning kan sining kan zeizong vialte kan lamthluan vialte a hngal dihtu le a thei dihtu Pathian a si. Cu Pathian nih cun na nun ka nunnak hin khuaruahhar in fim an chimh lai, an hruai lai a kan ti tikah hin zeitluk in dah thaw a chuakmi le a lian nganmi a si ti hi tuchun caan hin a pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. A pathumnak ah hin a tawitawinak tete in van chim ko ning law a tam caah khan mu. A pathumnak ah hin a ṭhawngmi Pathian ti a si. Na sin i a ummi ka sin i a ummi pek kan simi hi Pathian Immanuel Pathian hi a ṭhawngmi Pathian ti a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ṭhawng. Nihin ni han cu a ṭhawnnak hi na nunnak hin na tep ve maw? Nihin ni han a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak hin na chungkhur khar ah hin nan tep ve cang maw? Na teh rih lo a si si ahcun nihin Christmas caan sunglawi a nai cuahmah mi Immanuel Pathian kan sinah a um tiah timi a ṭhawnnak hi teh khawh rak i zuam ve. Na nunnak ah rak tep ve ti khi ka hin van, van in sawm hna kan duh ko. A ṭhawngmi van ti tikah ka thinlung i a um ngaimi cu zeidah si ti si ahcun atu hrawnghrang i a lar ngaimi atu hi Indianapolis ahcun um, kan Lai paṭhawng Joshua Van kan dong la ti si le internet hi an hinh ko Laimi Laimi internet Laimi Facebook cu tu hi an hinh ko Joshua Van nih an hnin dih ciamam le a hi ṭhawn tuk ning a chanpian an kan lak piak le tai somhpian kan somh piak ko. Tuzing ah khan Facebook pakhat ka rel le kan pa pakhat nih Dallas ah ummi Reverend Van Thawng Lian nih a timi cu a catialmi te kha kan i chuak tukmi cu a tai somh hi e a ri tuk ning cu a tai somh hmanh i dawh zapi zarang caah khan cun a rit tuk a ti le hi cu ai nih tlai bak si le a tai somh hmanh pei a ri tuk cu hi a ti cu aw a catialmi ah khan man tuak man u kha zapi zarang nih cun a tai som hmanh kha van cawi kan i har la kan tai hmanh ah khan kan van i ben ahcun thi ṭha hmanh kan kal kho lai lo tinak si kha mu. Cu tluk cun paṭhawng pa kan van i neih ciammam le an hinh dih ko hi. E Laimi Laimi nih khi dirhmun khi zeitik ah hme kan dir la tiah chunmang zong i kan manh bal lomi a mat awk hmanh kan hngalh bal lomi kha tuak hmanh mu. A ṭhawngmi tiah kan ti cun vawlei mi kan van i hlawt ning khuaruahhar si ko. Ṭhawn timi kha tahchunhnak ka van lak duhmi kha a si. Cu vialte nakin na nun ka nunnak ah hin nihin ah hin cucu e khakha e kan timi vialte nakin cu vialte nakin a ṭhawng deuh i a lian nganmi Pathian nihin ah hin na sin ka sinah ummi Pathian a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu a ṭhawngmi Pathian nih cun na tei khawh lomi an tei piak lai. Nihin ni hin atu ka chim cang kha caan tampi cu Satan nih eh Satan rapa kan i foih ṭhan hoi ko ve ani cu Satan nih a nun hrawh hoi ṭhan ko ve tiah kan ti lengmang le hohla si kha thawngṭha chimtu nih khan voikhat cu Satan a ngaihchia tuk le sirte a ṭhu le Satan a ngaihchia tuk le ya puse cu tluk cun na ngaihchiat tiah kan ti le eh zei paoh ah hin Satan Satan nan ka puh lengmang le keimah ka si lomi zong Satan nan ka ti lengmang le cucaah cun ka ngaih a chia tuk tiah a ti timi kha kan nunnak ah khin si lo maw? Zei paoh khi Satan Satan tiah kan ti a si taktak ko an kan tukforh taktak ko sina belte in Pathian nih duh thimnak an kan pek le hi kan i duh thimnak te hin dakaw Bawipa ral ah hin kan vai ser lengmang ko cu. Hi kan duh thimnak te hin dakaw Bawipa nih a lawmh lomi nun ah kan kal lengmang ko cu. Hi kan duh thimnak te nih hin do kan nun hi an kan hrawh le kan chungkhur khar hi a hrawh le kan miphun hi a hrawh lengmang ko cu. A ṭhawngmi Pathian na sin ka sin a um tikah hin a ṭhawngmi Pathian nangmah le keimah ca pek kan si tikah hin nihin ni ah hin cu a ṭhawnnak cu na pumsa duhnak zong an teipiaktu a si ti kha philh hna hlah usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak to, co ko seh. Kan ral, kan mitmuh ral, kan mitmuh lo ral zong hi a kan teipiaktu a si ti hi nihin ni ah hin philh hlah usih. Cu a ṭhawngmi Pathian cu, cu a ṭhawngmi Pathian nih cun thihnak a tei, sualnak a tei, thlan le hell zong nih a tlai kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu a ṭhawngmi Pathian cu pei nangmah le keimah sinah a um cu. Cucaah cun nihin ni ah hin thih na ṭih maw? Thihnak an teipiaktu Pathian a si khah. Nihin ni ah hin hell na ṭih maw? Hell an tei piaktu Pathian a si kha. Nihin ni ah hin pumsa duhnak sal ah na tang lengmang maw? Na tla lengmang maw? Chuak kho lo in na um maw? Kha na pumsa duhnak sal na tannak chungin luatnak an pektu a ṭhawngmi Pathian, ṭhawnnak teinak an petu Pathian na sin ka sinah um kha, na sinah um kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawi Jesuh Khrih hi kum 12 a si in kum 30 karlak hi a tuanbia hi Bible ah tampi hmuh awk a um lo, rel awk a um lo i scholar pawl zong nih a phunphun in an ṭial, zumlotu hna zong nih a phunphun in an chim an relmi um. A zeizei khom a va si hmanh ah kan hngalh khawhmi tu cu hihi a si. A pa hi letama a si tiah ti a si i a tampi nih a cheu nih an timi cu a pa cu letama a si i Joseph hi zei ruangah dah Bible chungah a kong hi tampi kan hmuh khawh lo ti an ti. Cucaah cun Bible lei nih tampi nih an timi cu hi tin an ti. Zei ruangah dah Joseph kong hi tampi kan hmuh khawh lo ti si ahcun Joseph nih hin an a no lio tein nufa rual hna hi rak thih tak hna seh la lo e. Cucaah cun a kong hi tampi Bible ah hin ai ṭial lonak a si. A nu le a nau le kong lawng an ṭial lengmang i a pa kong an ṭial lonak hi Joseph nih hin an no lio tein a rak thih tak hna le a si la ti an ti. Le cu he cu hoi he pehtlai in an van chim ṭhanmi cu zeitindah an ti ti si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu an unau rual vialte lakah upa bik a si caah hin upa bik a simi nih cun cu hlan ah cun vai ah cun Judah phung hoih in van zoh ahcun upa bik nih khan an chungkhur khar kha an rak zohkhenh hna le an herhmi vialte kha an cawmken hna bantuk hin Jesuh Khrih nih hin a nu le a nau le zong hi a pa rian simi letama tuah in rak cawmkeng hna sehlaw a dawh ti zong kha an van tinak a si. Le cucaah cun a zei khom a va si hmanh ah ai fiang komi cu Jesuh Khrih hi a pa hi thi ahcun ngaihchiatnak zong a tong ve tinak a si cu mu. Kha harsatnak zong a rak tong ve tinak a si. Tuak hmanh u ti. Rian a van ṭuan le a pa rian ṭuan hram a van i thok i kum thum chungah khan hawikom nih hlawt zong a rak tong ve. Rawlṭam zong a rak tong ve cu. Kha van tuah ko hmanh u mu. Mi nih leirawl zong a rak tong ve. A tihal zong a rak tong ve. Ka hei chim duhmi cu nihin ah na tonmi le ka tonmi te kha Jesuh Khrih zong nih taksa pumsa sinak in a rak ton ve ti kha ka chim duhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan tonmi thil vialte ah hin tuak hmanh u. A tong ve mi lawng hi dawh kan i hngalh. A tong va ve mi lawng khi dawkaw. Thihnak kong kan chim a si si ahcun thihnak a tongmi lawng nih zeitluk in dah a fah le zeitluk in dah a har ti hi kan i hngalh thiam cu. A ben na bia kei hi ka pa nih kan ngakchiat lio tein an kan thih tak cang caah hin ka pa nih a kan thih tak cang caah hin ngakṭah si hi a har zia hi kai fiang tuk. Pa lo in ṭhan hi a har zia hi kai fiang tuk caah hin no lio te nih pa le nih a thih tak mi hna ma nu le nih a thih tak hna ma nu le nak an pa le nih a thih tak mi hna khi thazaang pek khi ka thiam deuh hna cu. Zei ruangah kei zong ka pa nih ka no lio tein an kan thih tak cang caah khan kha hna kha ka ku chin sa deuh ve hna. A dam thazaang zong ka pek thiam deuh hna. Ka nu nih a kan dam lo tak i san saupi ka nu dam lo in a um. Ka nau le ngakchia tete har nga in kan ṭhut kan dir tikah hin harsa nga i a ṭhu dirmi hna khi zei kan ti lai an nun kai hrawm kho ngai ve cu. A dam lomi nu le pa le a ngeimi hna sinah khan ka nun kai hrawm kho ngai ve cu. Thihlohnak a tongmi hna nu le pa nih rak thihlohnak a ton tak cangmi hna sinah khin nun kai hrawm kho ngai ve cu. Zei ruangah keimah nih ka rak ton ve caah khan a si cu. Le cu caah cun hika hin van chim ka duhmi zeidah a si? Kan tonmi hoih in mi nun kan i hrawm tikah khin kan i hrawm ning hi a hmual a um khun. Mah nih nun te lomi mi nun hrawm cu a caan ah cun i chuahsual a fawi te, a caan ah cun chuahsual a fawi te tawn, i chim sual zong a fawi te tawn cu. Cucaah cun Jesuh Khrih kong kan zoh tikah hin zeidah a si? Minung sinak le taksa ram hrimhrim Pathian cu Pathian ah a si. Pathian a sinak zakhat ah zakhat a si ve bantukin minung a sinak zakhat ah zakhat nih khan nihin ah na tuarmi ngaihchiatnak zong kha a tuar ve le na harmi harsatnak zong kha a tuar ve i hawikom hlawt zong kha a tuar ve i sifah harsat zong kha a tuar ve i rawlṭam zong kha a tuar ve i tihal zong kha a tuar ve i ralzammi si zong kha a rak tuar ve i hawikom dawtmi hna nih hlawt zong kha a rak tuar ve caah hin nihin na tuarmi ka tuarmi nun ah hin a kan hrawm khawh pi tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A kan hrawm khawh pi tuk ti hi atu caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah cun cu a ṭhawngmi Pathian nih a kan hrawm khawh pi tuk caah hin ziah nang le kei nih kan nunnak ah hin kan lungre a theih lai. A vawlei atu ah ka chim cang kha a taksa a ṭhawngmi le thil ti khomi nih na sin ka sin i an kan umpi hmanh ahcun pei kan hna a ngam le kanmah chungkhat sahlawh rualchan ma kan hngalhmi a si hmanh ahcun pei kan i lawm le daihnak in kan khat le cucu an kan tuahpiak la khakha an kan tuahpiak ko la ti nun nih khin a kan lawmhter cu. Tuak hmanh u. Minung hmanh nih cutluk i lawmhnak le hnangamnak an kan pek khawh a si si ahcun van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian kan sin i a ummi na sin i a ummi pa nih hin atu chun i kan dirhmun hin zeitluk in dah luatnak le teinak le zeitluk in dah hnangamnak le daihnak lawmhnak an kan pek khawh ti hi nihin hrimhrim ah hin a thar in kan nunnak ah tep ve ko hna usih ti hi van nolh ṭhan lengmang ka duh rih ko. Cucu Pathian cu na sin i ka sin i ummi Pathian cu zungzal i a hmunmi pa a si i daihnak bawi a si ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ah hika hin kan kan thawngṭha chim zong hi a van sau ngai caah hin a dongh lei ah van kal ko tuah hnu ka si u law zungzal a hmunmi pa zungzal nihin ni ah hin zungzal kongah thih hnu ah zeidah a cang la timi kongah hin kan lungre theih a hau ti lo. Zei ruangah cu zungzal kan sin i a ummi pa na ca ka ca pekmi a kan pekmi Pa Pathian nih a kan pekmi cu pei na sin i ka sin i a ummi cu a si cu. Cu amah he hmunkhat ah kan um ko, amah he kar kan hlan ṭi ko i amah nun i kan i hrawm i a nun an kan hrawmmi ah kanmah zong kan i hrawm ve ko si si ahcun Rom Paul nih Rom dal riat caang 30 le caang khat ah a chimmi kha na nun ah na teh ve ko lai. Cucu cu Pathian cu kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah an kan tei khawh lai timi nun kha na teh ve ko lai. Cucu nun cu pei nihin ni Christmas caan sunglawi ah hin Bawipa nih nang zong tep ve seh ti an duh le kei zong hi Bawipa nih tep ve seh ti a ka duh cu. A donghnak ah tette ka van khang ta hmanh lai. Khuaruahhar ngai si i video tawi tete kai tuah le cu tawi tete kai tuah mi ah khan tette khannak ka tuah la tiah ka ti le nai hrawng hi tlawmpal te kan van i manh lo caah khan ka van tuah kho deuh lo le cute cu a donghnak ah tette khannak ah ka van chim ta lai le cu dih khawh cun ni ni Pathian bia thazaang kan lakmi kha kan donghter te lai. Cucu cu atu Christmas caan lak i kan tonmi hi si zarh hnih chungah ka tonmi thil khuaruahhar tette ka van in khang ta hmanh hna lai. Khuaruahhar si. Atu hi Denmark ah ka chung le he kan um lio a si i voikhat cu Monica pa he dawr ah kan kal. Dawr ah kan kal i dawr ah kan kal i dawr ah cun thil kan caw la kan ti kan zoh. Kan zoh i ma cu kan cawk arsa khi kanmah lei ah khin lai ar khi zuatmi khi um cu si chunh sawsawhmi khi cu a thaw lo ngai le khi ti khualeng i tlontermi lai ar ka ti ko si mu lai ar thaw bik le leng i ton tlontermi khi ma khi khi a um i ma cu ar cu kan caw la ka ti kan van zo le ah man kha fak ngai hoi dang ar sawsawh khi cu vai hrawng khi kan pek khi hika kanmah kan tangka hin maw kanmah kan tangka khin ar sawsawh si chunhmi pawl khi cu 30 le fanga hna kan pek i ar a thawmi pawl khi cu 120 te hna khi si 130 hna khi si mu an ṭhumh lo ah khan cun an man khi ai dang ngai. Ma cu kan caw la ka ti kan zoh le ah Monica pa kan cawk la ka ti ka van zoh ah khan ah kan yi khe tata a khat tuk rih le um ko seh te kan haw ngai cu ai kha kan duh ngai ah kan yi khe tata a khat deuh rih le um rih ko seh vai ah cun thaizing hi rawl hrawn ding zong kan si fawn ṭung le a chiahnak um lo khi kan ei lai tu ah kan khu kan cawk ṭhan te ko ne la kan ti le kan rak kir kan rak lawi pah khan facang hi cu hlan cun kan ni bu kha facang kha kan ei tuk ti lo le hika Europe lei hi cu changreu kan ei tuk changreu le sa lawng cu kan ei hna ko hika lei hi cu makha bu kha facang hi kan ei tuk lo le kum khat ah tun khat na kan i za cho kum khat na tun khat na kan ei le facang cawk kha kan philh tawn le sinain nai ci ko cu facang rum ro kan ei le kan nupa hin kan thau tuk cang bu kan ei tuk le kan i ṭhinh la ti zong ah khan laifa kan ti cu kan i ṭhinh kho lo le buh rumro cu kan ei le kan facang hi a ek dih kan facang kha a ek dih i ah Kan kan lawi pah khan kan cawl ah kan ti sana belte mileng a ngei ding kha kan si. Kan nazi kan zoh le kan inn i a rak pha ding khan si le dawr i kan van pial i facang kan cawk pah ah khan cun zei ka ti la a tet man ding kha kan si ti lo kan hawi le kha. Kha ca khan a a poi lo lawi ma sat usih law thaizing tu ah facang cu kan cawk te ko ne la tiah kan ti. Kan facang kha kan caw lo le atu ka chim kha facang kha kan ei lo tuk tikah khan kan neih le neih lo zong kan thei tuk ti lo le pawng khat zong khi kan facang kuang khan facang pawng khat zong kan rak ngei ti lo. Ma cu cu sila ka thaizing ah kan cawk te la tiah kan hong lawi kan hong lawi. Kan hong lawi i cucu bak ah cun aw kan hawi kan hawinu pakhat kha an kan leng ruah lo pi khin a dang nih khan phone an van kan chon le Monica nu le pa inn ah nan um maw an kan ti inn ah kan um ko kan ti le zan zan a tlai cang cu hika kan umnak khua hin rili a um le tinbawi na va kal si an khua hi kan kanmah kan khua ral ah khin sila rili nih an kan dan le rili in minute 10 12 hrawng hrang timbawi in i cit si cuka timbawi in va ral lei ah khin rili ral lei khin a um mi an si le kan ra ta la ti si kan ra ta la an ti le thlabawi le vei an min ka van chim ta ko hna lai mu a ṭha mi si le mangku kan ti hna le nedial nu le pa kan ti hna le a a tlai cang le rili ral um mi nan si le thaizing a rak ra te ko u vei ah cun timbaw le vei he cun nan re thei tiah kan ti le a si lo an nu nih zom facang kan ei mi a thaw tuk le ah udai ku te pek lo cu si kho lo ka ti udai ku le sang pek lo cu si kho lo tuzan ah ka ti la tuzan bak ah kan ra ko la ti kan nih kha chuak tuk cang zei ruang ah kan facang bawm ah khan facang hrai khat zong a um ti lo cu em bawipa kut cak hi bawipa hi khuaruahhar kan chim lo mi a hal awk zong kan hngalh lo mi kan i ham thiam lo thluachuah vialte pei ka sinah kan chungkhur khar ah kan inn ah a ummi Pathian nih hin a hngal dih cikcek le oh hi a fale hna nupa hmangin a kan pek ko cang lai hi ti kha ka theih tikah hin ka thinlung kha kai lunghmuih tuk kan nih lawng kha chuak cang an van ra le a ruah awk kha ka hei thei lo ma khan inn chung cun kan hawi le bang pakhat kha kan neih caah inn chung ah kan ummi bia kan i ruah i Monica kai le kan nih pahnih kha bia kan i ruah lio thla kan cam lio si caah khan ka chuak thiam lo Monica pa nih khan a va don hna a va don hna le an van kai ciammam le ma cu ahcun an van put le coka zan khan ka van zoh cu arsa a thawmi kan cawk la ka timi kha cu arsa a thawmi cu la facang tun kha te cun an ra ko aya maw ka ti bawipa thaizing kip ah ka cawk la timi pei anmah nupa hmang in na ka pek ko hi oh bawipa kan herhmi vialte na thei dih ko ka ti kai lawm tuk o cu hlan deuh te khan van chim ta ning law Maya cun atu hi line line chung si ko na tein kha nan khua ka rat tikah cun e Monica nih a duh ti kha Monica nu nih pei a duh ko hi ti rak thei te ko neo a caan ah cun sapo hawt ka mang cu sapo nau thlano kan thei lio i sapo ka hawt kong ka chim ah khan cun sapo Denmark ram ah sapo ya tha i ai kuami cu kai kanmah le kan hawipa pakhat lawng kan si Sapo hi kan rak i kua cu Denmark ram kan rak phak khan kan rak haw tuk le sapo kha caw chungril kha ka duh ngai le ma cu cu kan hawipa hi ka hin Reverend Pastor Reverend Bawi Peng kan ti le Reverend Bawi Peng kha san that le san that le cu hlan deuh cun ah Monica nu hi sapo sa chungril a duh tuk le a hong tlun si le amah nih ei ko se a ka ti hoi le caw sal a chungril he ti a khat ba khan a rak ka pek hoi cu ka chun mang man i ka phanh ngam lo mi Denmark ra cun khai ka thla sapo kan lak lai mu tuak manu US na khin cun dawr ah nan zuar la ti dawr ah zuar la kan va cawk cu Denmark ah cun dawr zuar kho nga lo cu mu sapo caw po cu an va that la a rak ka pek cu mu cu kho cun facang le ar cu van si zarh hnih chung a cangmi thil lawng te tu hi tette ka van khan mi si mu Ma cu tlawmpal ah cun kan hawile nah kan va kal hoi le a thaizing rawl kan va hrawnnak ah cun aw nga sa salmon hi salmon cu ka cun man fak tuk ko salmon hi tia tia can can pipi bak cun special in an tuah mi he laksawng bak kha pastor Monica pa nan pek cun a za ko ka ti zong ah an duh ti lo khar le te nu pa nih an i thawh hoi ciammam le pastor va ve hei nan si ko cu pastor laksawng kan chiah mi si an ti le bawm pakhat va ven pastor pawl vialte khar hi kai i um mi kha rawl hrawn an kan auh le Salman he tangka he kan nupa cun an kan pek va ve hoi la ka hong lawi le kan i kha chuak tu zei ruang ti cun nai kal hrang hrang hi kan thau tuk kan paw hrang hi kan ei kha an ṭhang tuk le tu hi nga le vai ah an hna deuh in kan i fit deuh a hau cang tiah ka ti le ka ka in ka chim mi si cu tuak man. Salmon le veiin thing hnah deuh in salad deuh in kan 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 week hi kan i ṭhum hau cang hi Monica pa nai hrawng hi kan ṭhang ngai hi tiah kan ti cu tuak man a chim lawng ka chim bak le dok aw kha Salmon bak cu ngan taktak hi can can an kan pek hoi ko ka khuaruah a har ning aya bawipa ka khuaruah a har ning tiah ka ti natin khuaruah a har Pathian ti cu si cu aw khuaruah har awk hi a um lo e minung sinak tu khin bawipa kut cak a lang ti khin kan khuaruah har le si tlawmpal ah khan zeidah a cang ṭhan ti si ahcun vai ah ar varit sa kha kan hawinu nih khan a hrem cu varit kha vai zat bak kha Facebook khan a van thlah ciammam le eh an nih lei khi varit thei ti bantuk um, sakhi sazuk pawl kha an kap lengmang le an cah lengmang le an hrem tawn an hrem tawn le kan hawinu kha a hrem le ai nanmah lei pei ca khawh si ko hi khoi anih nu kha nan nih lei varit an zuar rua nan hrem rua sa kha um si ahcun ka duh ve la kha ka hei ti cu e macun macun cun pei si cu a ka ti le aw a si maw ka hei ti cu ma cu cu a si le zarh pani ah Monica pa kha an Khrihfabu lei a va kai le cucu chunglei i ca kan i kuatmi cu amah kha si fawn lo mu mi dang deuh nih an si mu ma cucu Monica pa kha van kai le kanmah lei par dawh nu te kan ti hna le ka, ka, kan kan hawi le par dawh nu te nih cun aya a duh man nan duh men lai lo hika lei varit cu a thaw lo le tiah kan ti lan ti le varit sa cu an hrem an hrem an hrem an hrem an hrem le Monica pa sinin varit sa cu an van ka kuat hoi cu kha van tuak manu khuaruahhar a si tuk ning cu mu aya Facebook i ka hmuhmi bak cu dawh ka inn a hung phan ko cu. Tuak manu. Tlawmpal ah kan hoi kal hoi ṭhan le aya ar san ti caw san ti le atu zarh nih chung i ka tonmi thil hi khuaruahhar bak si kan yi khe tata zong nih a tlum ti lo. Kawm aw si Monica pa nih ka awm zong khan a phil la ka ti le ka fapa hi buti a duh tuk le caw vai caw sa pawl khi kan fit ah khin a rim khi kan chuan mi khi a rim theih tikah khin a hong lawi le siang a hong lawi hin ka nu buti man a chuan um a thaw bak la hi a ka ti le a zei buti nem mam kan pawng ah hin kan mah hin kawl pawl dawr a um le dawr an khar cang le kawm cawknak kha um ti lo cu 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 a ka fa vai ah cun kawm kan cawk te la le kan hawi le khi Germany ramri lei khan kawm khi dawr a um le cuka cun an cawk tawn le cu kan cawk tikah cun kan chuan piak te la aw ti khin ka hei ti ko aw hei ti le kawm zong cu kan nei ti lo sina belte nai kan hnung zarh ah khan Khrihfabu ah Christmas a cu kan kal ciammam le kan hawinu le nih buti chuan hna nan duh la ti le Gloria nu nih i cu arsa he voksa he kawm he phun phun in an kan pek ṭhan le cuti bak cun zarh hnih zarh thum chung bak ah hin kan ka te nih a chim men mi zong hi kan inn ah a phan viar i cu cu te cu a donghnak ah tette ka khan mi kha a van sau ngai le kai chia kai chia i van chim ding kha tampi um rih mu atu zarh hnih zarh thum chung i ka ton mi te tu kha ka van khom i ka van in hrawmh mi hna si le Cucaah cucu cu zei ruangah thlah aya nang nan nih ca cun a ṭhu san lai lo na na tein khuaruahhar awk um lai lo na tein kan nih chung ca cun kei ka ca cun ka khuaruah a har tuk zei ruangah dah ka khuaruah a har tuk ti si ahcun a hal zong ka hal hna lo cu Monica pa he kan i ceihmi kha a tling le kan or nih a duhmi kha a tling le Facebook i kan hmuhmi kha a tling le ka fapa nih a chimmi vialte kha kan inn ah hin a phanh dih caah hin hika ah Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si ti a timi Pathian kan sin i a umnak kan innchungkhur khar i a umnak le zeizong vialte ṭuanvo an kan laknak le kan duhmi le kan hawtmi le kan duhmi kan i chim khawh leng tiam le a chim awk hmanh kan hngalh lomi a hal awk hmanh kan hngalh lo leng tiang in kan herhmi vialte a hngal dihtu le a thei dihtu Pathian kan sinah a um i cu a thluachuah cu hi zarh hnih zarh thum chung hmanh han khuaruahhar in an kan tehter cu hlan cu chim chim ding a tam tuk ka chim ti lai lo zarh hnih zarh thum ca te lawng si cu tluk in kei nih kan chungkhur khar i kan teh ve ko ahcun nang zong na sinah Bawipa um ve hallelujah na sin i a ummi khuaruahhar Pathian na sin i a ummi innchungkhur khar an uktu bawi zungzal in a hmunmi pa daihnak bawi a ṭhawngmi Pathian zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian zeizong vialte a sinin a chuakmi lawng te an si cu Pathian nih nangmah zong an umpi ve kha philh hlah law zei bantuk dirhmun na dir zongah cu Pathian nih cun khuaruahhar in na herh bikmi a ṭha bik in na nunnak hi an hruai ve ko lai cucu cu Christmas caan sunglawi a si bantukin cu Christmas caan sunglawi ah nangmah le keimah nih va pek cu va um rih seh pek ding nga kong kha cu kan chim cang i cucu cu van in Pa Pathian nih nangmah le keimah ca a kan pekmi a si. Nangmah le keimah van in ummi Pa Pathian nih a kan pekmi a si. Cu a kan pekmi Pathian cu a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak le a dawtnak kha thupi le nganpi le kaupi in na teh ve ding kha ni ni caan in thazaang pek kan duh i tep ve seh ti zong hi pa nih nangmah le keimah a kan duh piakmi a si ti kha hika hin Pathian bia in sau ngai in thazaang pek kan duhmi hna si le kai lawm tuk. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.